Bonjour. Alors, je sais, ce musée regorge de chefs-d'œuvre et j'ai choisi un skidoo. Enfin, mon texte, je l'espère, va expliquer un peu pourquoi. Toi et moi sur la neige. Histoire vraie. Elle est là, je la devine dans l'ombre de la grange, la silhouette profilée, familière. J'aime ce moment, la promesse de ce moment, avant que la grande porte de bois ne couine en s'ouvrant sur l'hiver, avant que les chevaux vapeurs ne hurlent dans l'après-midi. Je t'attends. J'en profite pour vérifier le niveau de carburant, ce que tu ne fais jamais, condamnant souvent notre parcours à la panne en plein champ. Je t'ai souvent soupçonné d'aimer les pannes, la brève aventure qu'elles provoquent dans le cours des choses. Déjà, je les aime moins que toi. Je remplis le réservoir à ras-bord. Je t'attends. Tu seras là dans 5 minutes et aussitôt nous fendrons le blanc. Au bout du sentier, la cabane où nous resterons jusqu'à tard dans la nuit. Le temps est doux depuis ce matin, les érables coulent sans répit. Vite, as-tu dit, il faut faire bouillir. Entre le poêle à nourrir toutes les 15 minutes, l'attention constante portée à l'eau qui gonfle et épaissit, la préparation du canage et les 1000 autres tâches que savent les habitués des sucres, nous remonterons parfois sur le skidoo, le temps d'aller réparer une ligne ou de régler la pompe qui, dans un cabanon à proximité, aspire l'eau des tubes et la redirige vers les feux. Longtemps après, quand les bouillons s'épuiseront et qu'une petite pyramide de boîtes de sirop refroidiront sur le comptoir, nous éteindrons dans la cabane et ferons rugir de nouveau le moteur, trouant le noir l'un contre l'autre, ivres de toutes les sèves de la nuit. Aujourd'hui, le moindre effluve d'essence ou un skidoo entendu au hasard de l'hiver peut déclencher en moi ce festival où se confondent l'odeur des sapinages, le chant des bouillons dans le grand poêle, les vapeurs lourdes sous le toit de tôle et les visages rougis par les flammes. C'est ma Madeleine à moi, mon biscuit trempé dans le sirop, la passerelle au bout de laquelle j'aurai toujours 12 ans. Je le devine maintenant, tu revivais toi aussi à l'époque les soirs à faire bouillir avec ton père, dans une cabane différente et pourtant pareille, dans une saison à la fois lointaine et toute proche. Tu revivais les mots échangés dans le crépitement du feu, la parole plus facile qu'à la maison, plus sonore. Et même si le printemps chaque fois efface nos pistes, même si le cours des choses éloigne les enfances, je sais qu'il reste dans les bois un peu de toi et moi sur la neige, léger, intouchable, un fils et un père filant sur des neiges éternelles avec un goût de sucre sur les lèvres.